Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Шупашкарти хула больницине ҫак кунсенче ҫӗнӗ автомашинӑсем те ҫитрӗҫ. Ку та Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тунӑ пархатарлӑ ӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсем Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницине ҫитрӗҫ. Транспорт уҫҫисене Патшалӑх Думин депутачӗ, Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Алена Аршинова пачӗ. Ку машинӑсем васкавлӑ пулӑшу памаллисем мар, апла пулсан та больницӑсен ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсемпе чирлисене пулӑшма усӑ курӗҫ. Паян больницӑсем тӑрук чирлесе ӳкнӗ ҫынсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Коронавирус паллисем пуррисем патне вара вӗсен килсерен ҫӳреме тивет. Паллах, машинӑпа пӗр тухтӑр ытларах ҫын патне ҫитме пултарӗ. Ҫак машина Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем патне хӑвӑрт ҫитме кирлӗ пулӑшу пама май парать. Халь шӑнкӑравлаҫҫӗ нумайрах. Пирӗн кашни кун 150 звонок пулать. Ну, ытларах, конечно, ват ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам диспансерный учетра тӑраҫҫӗ, ҫавсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам Мускавран килет, ытти ют патшалӑхран килет, ҫавсем. Анализсене лабораторине илсе ҫитермелле-и, смена хыҫҫӑн тухтӑрсене килне леҫсе ямалла-и, ҫак транспорт сире кӑшт та пулин ҫӑмӑллӑх кӳтӗр, терӗ Алена Игоревна. Паян коронавирус алхаснӑ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсене пур енлӗн пулӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ вӑл. Машинӑсене «Единая Россия» парти хӑйӗн ӗҫӗсем валли тата суйлава хатӗрленме уйӑрнӑ укҫана перекетлесе туянма пултарнӑ. Транспорт паянах ӗҫе тухрӗ.